بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, кечъеш, дӀаюхийчул тӀеман тобанашах лаьцна дуьйцуш дара вай. Иза гӀазоташах лаьцна, даккхий гӀазоташ хилли, хьалха хилла долу гӀазоташ ду уьш, Бадр гӀазот хилли. ДӀадаханчу дарсехь дийцира вай Хьамза, радияллаху Ӏанху, и коьртехь волуш яхийтина тӀеман тоба, тӀаккха и сарийя, тӀеман тоба, сарийя олу цунах Ӏарбо маттахь. Иза яханчул тӀаьхьа кхин а цхьа тоба яхийтира Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Эцу тоба, цунах сарияту Ӏубайдата бин Хьарис аларца евзаш ю иза. Ӏубайдати тӀеман тоба аьлла. ТӀаккха иза коьртехь хилар бахьана долуш, цундела аьлла цигахь. РабигӀ олучу метте, цига дӀаяхийтина Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, и тоба, и тӀеман тоба. Шаввал баттахь, хиджри 8-гӀа баттахь. Пайхамар хиджрат динчул тӀаьхьа уже восьмой месяц цу хенахь. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цунна байракх елира цунна кара, кӀай басехь йолуш йола. ТӀаккха эцу байракх, и байракх хьош верг эцу эскар юккъахь иза МистӀахь бин Усаса вара. И байракх хьош волчун цӀе дика дагахь латтолаш, МистӀахь, иза вайн дийцар цунах, и вийцар сиратехь юха нислур ду вай. ТӀаккха коьрта цхьа пайда а бу вай хьахор цу МистӀахьца доьзна долу. И МистӀахь бин Усаса вара эцу тӀеман тоба байракх хьош верг. Ткъа байракх кара ялар стаганна иза гойту, и стаг майра хилар а, тӀаккха иза тӀеман каде хилар а, майра стаг хилар гойтуш ду иза. Хьаьнга-хьаьнга луш яц и байракх дӀа. Эцу эскар, эцу тӀеман тоба вовшахкхетта йола 60 стаг вара уьш. Ша берш мухӀажирша вара, цхьа а ансари вацара царна юккъахь. Ша мер верг мухӀажирша вара. Уьш дӀабахара эцу метте, царна дуьхьал кхийтира цигахь Абу Суфьян бин Хьарб. Иза 200 стаг царна вара. 200 стагца бара уьш, иза цхьана хи йисте нисбелла цигахь, эцу РабигӀ олуш йолчу метте герга йолуш. Цигахь вовшах тӀеттӀаӀоттабелира уьш. Делахь тӀаман чурт ца бахара уьш, геннара секхаӀад кхуссуш тӀом бира цара. Геннара секхаӀад кхоьссира цара, хӀокхара дӀакхуссуш, хӀокхара вукхара схьакхуссуш. ТӀаккха дуьххьара секхаӀад кхоьссинарг, дуьххьара стрела тоьхнарг бусулба динехь АллахӀан новкъа тӀехь, иза СаӀд ибн Аби Ваккъас ву. Ткъа иштта дийцина Ибн Хишама, хӀорш дӀай-схьай и секхаӀад кхуссуш болуша, эцу мушрик нахана юккъара ведда шиъ схьавеара. Шиъ. И шиъ вара Ал-Микъдад ибн Ӏамр олуш верг, иштта Микъдад ибн Асвад олуш а хилла цунах, Ӏутбат ибн ГӀазвани. И шиъ хьавеара. И Микъдад бин Ӏамр, иштта Микъдад бин Асвад олу цунах, и Микъдад бин Асвад алар бахьана хӀун ду цунах, и Асвад бохуш волчу стага усыновить вина хилла иза джахилиятехь. Цул тӀаьхьа бусулба дин деанчул тӀаьхьа АллахӀ Дала уьш шайн дайга бахка аьллачул тӀаьхьа, тӀаккха шен баккъал волга дега виллина иза, цуьнга отнести вина иза, Ӏамри кӀант Микъдад аьлла. Вуьшта цхьацца дийцаршка хьадисехь Микъдад бин Асвад аьлла хьахо хӀара сахьаби. ТӀаккха Микъдад бин Асвади, Ӏутбат ибн ГӀазвани, эцу керста нахана юккъара ведда хьавеара хӀара шиъ. И шиъ бусулба вара цу хенахь. Бусулба вара и шиъ, Маккахь бусулба дин тӀеэцначарах вара и шиъ. Делахь аравала цхьанно агӀо шайн кеп йоцуша, тӀаккха кечам боцуш Ӏийнехь, иштта висина хилла и шиъ цигахь. И мушрик нах арабовлучу хенахь и шиъ цаьрца араваьлла хилла, хӀунда кхаьрца царна бусулба нахана тӀекхачархьама. Иштта шайшина план тоьхна араваьлла хилла и шиъ. СаӀда олуш хилла: «إني لأول العرب رمى بسهم في سبيل الله». Со дуьххьара Делан новкъа тӀехь секхаӀад кхоьссинарг ву-кх Ӏарбошах. Иза бусулба динехь АллахӀ Дала джихӀад узаконить динчул тӀаьхьа, дуьххьара секхаӀад кхоьссинарг, стрела тоьхнарг иза СаӀд ибн Аби Ваккъас ву. ТӀаккха кхин а Вакъиди хьахдо иза, кхин тӀетовжийла вацахь, ша вакъи ди делахь, иштта долу дийцаршкахь кхин схьаэцарх хӀума долуш хӀума дац цуьнгара. СаӀдо шен и секхьа чохь долу ботт вахьа а иллина, цу чуьра хьа а оьцуш, цхьацца оьцуш, цхьацца оьцуш дӀатухура цо боху. Цо дӀа мел тоьхна болу секхьа, цо дӀа мел кхоьссина йолу иза стрела, эцу керстанна я тӀекхечара иза боху, я ча ухулара церан, я церан хьайбан тӀекхетара иза, эмкал елахь, говр елахь, царна тӀекхетара иза боху. Ша хьалха а ваьлла, бусулба нах тӀаьхьа а бахийтина, иштта стрела тухуш хилла СаӀдо. СаӀда чӀогӀа нийса стрела тухуш хилла ву иза. Ткъа хӀокху дийцарехь вайна билгалдолуш дерг хӀун ду? Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, тӀеман тобанаш эцу керстанийн къепалан тӀелато дӀа а ихийтарх сацийна ца хилла. ТӀеккъал дона, цхьана баттахь йохуьйтуш, цхьа жима хан яьлча, цхьа кхин тоба йохуьйтуш, и къепал дӀасавоьду аьлла шена хезчи, хабар шена тӀедеача, Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, ша иштта вахьйи йина болчу наха шена и хабар тӀекхачийчи, цига тоба дӀайохуьйтуш хилла Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Вайна гуш ма-хиллара, бусулбанех тоба даим кӀезиг ю иза. Кхузахь 60 ву, а вуьш 200 стаг ву. Дехьа дуьххьара яхийтина йолу тобангахь 30 байцахь, цигахь уьш 300 хилла. Иза бусулбанехахь цу хенахь ца хилла и гӀирсаш ца хилла церан, адамаш ца хилла церан инзаре дукха. ТӀаккха цкъа а хилла а бац бусулба наха дукха хьолахь эр ду вай, керста нахал дукха. ТӀамехь даима кӀезиг хуьлуш бу, делахь толам АллахӀ Дала, ма-аллара, масане кӀезиг тобано толам баьккхина дуккха йолчу яккхий тобанаш тӀехь. ТӀаккха иза керстанех даьхнийн зе дан а Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, дӀа а юхуьйтуш хилла уьш, иштта хӀонс хьаярхьама а. ХӀунда аьлча керла хӀоттийна йолу пачхьалкх, Мединатехь йолу бусулбанийн пачхьалкх, цунна даьхни деза. И даьхни уггар сийлахь долу даьхни, иза керстагера хьаяьккхина йолу хӀонс ю. ТӀаккха иштта цу керстанеха тӀедогӀуш долу даьхни, церан хуьлуш йолу са иза гӀелъярхьама а. Иштта Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, тӀехӀоттийна волуш волу хӀара Ӏубайда, иза Пайхамар девешин кӀант ву иза. ШолгӀа яхийтина йолу тоба а, цигахь Пайхамар шен чуьра стаг вахийтина, дуьххьара тӀеман дӀаяхийтинчу тобанашкахь. ХӀара Ӏубайда Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, девешин кӀант вара, Элчан деваша Хьарис бохуш хилла иза. Цуьнан кӀант вара Ӏубайда. Пайхамар шича хуьлу-кх хӀара. Иза чӀогӀа майра стаг хилла ву иза. Ткъа джахилия заманахь уьш керста болчу хенахь а, Ӏарбошна юкъахь майра хиларца схьакъаьстина ву иза. Иштта хӀокху дийцарехь билгалдолу вайн СаӀд бин Аби Ваккъас, цуьнан тӀаман говзаллаш. Цо секхаӀад кхоссар а, нах шена тӀаьхьа сацабар а, хӀунда аьлча даима стагана тӀелетта волчунна юхавала гӀо деш дерг хӀун ду тӀамехь? Кхечара тӀетухуш хилар, масалан, кхечарна позици лаьцна тӀетухуш хилар, стрела хуьлийла иза, тахана йолчу, масалан, гӀирсашца, яккхий тоьпаш хуьлийла и тухуш йолу. Иштта эцу хӀумано гӀо деш ду юхаволуш волчунна, тӀелеттачунна юхаволуш верг. Цундела эцу хьолехь билгалдолу вайна СаӀди тӀеман говзалла а. Иштта СаӀдо аьлла хилла Ӏубайдате, и керста нах юхабирзинчу хенахь, уьш кхерабелла бевда вайха, тӀаьхьабахийта вайн царна аьлла. Делахь Ӏубайдато хӀан-хӀа ца оьшу аьлла совцийна уьш. Цо гойту вайна СаӀди иштта майралла а. Инзаре чӀогӀа майра стаг и хилар а. Иштта вайн кхузахь билгалдолу СаӀда АллахӀ Дала цунна делла долуш долу дозалла, иза дуьххьара секхаӀад кхоьссинарг иза хиларна хӀокху бусулба динехь. ТӀаккха бакъдолуш, боккха пайда, доккха дозалла ду цунна Дала делларг. Цундела аьлла хилла цо, СаӀдо: «إني والله رجل من العرب رمى بسهم في سبيل الله», аьлла. Или «لأول العرب», аьлла. Валлахи, ша дуьххьара Ӏарбошах АллахӀан некъа тӀехь секхаӀад кхоьссина стаг ма ву ша аьлла. Ткъа кхузахь ша хьаставар ду-кх аьлла, ала там бу цхьаболчо, цхьаволчу стага. ТӀаккха цхьайолу меттехь стаго ша хьасто мегаш ду. ШариӀатехь, вай бусулба динехь цхьайолу меттигаш ю стаго ша хьасто мегаш. Ша хьасто мегаш, тӀаккха шен долуш долу дика иза хьахо мегаш, ша дина долуш долу дика иза хьахо мегаш. И маца мегаш ду, нагахь санна хьакъ доцуш хьуна цхьамма Ӏиттарш еш елахь, масалан, я эцу ахь хьайгахь долу дика, я хьайгахь йолу цхьа особенность, цхьа дозалла, я хьахо дезаш меттиг нислохь, цхьа дарурат, цхьа необходимость хилахь цигахьа, тӀаккха хьахдар мегаш ду иза. Нававис боху, хӀара дош аьллачу хенахь, мила вара, СаӀдас, радияллаху Ӏанху. Эцу хьадисан пайданаш буьйцуш боху Нававис: «وجواز مدح الإنسان نفسه عند الحاجة». Хьашт доцучу хенахь стага шен ша хьасто мегаш хилар гойту вайна хӀокху хьадисо. Иштта Ибнул Джавзис аьлла, хьадис дийцинчул тӀаьхьа, олучо аьлча, цо адамо ша-ша муха хьастор ву, бусулба стаг эсала хила везаш вац аьлча, скромный хила везаш вац аьлча, цун жоп, нагахь санна адам товжадехь, адам цхьа необходимость хилахь, шен дика хьан гучудаккха дезаш. Юсуф-пайхамар ма-аллара, Ӏалайхиссалам, ша эцу даьхнина тӀехӀотточу хенахьа: «إني حفيظ عليم», аьлла. Ша баккъал хӀума лардеш а, хӀума хууш ву аьлла. Хьо, ша Юсуфо шегахь долу хьал билгал ма даьккхина. Иштта нагахь санна цхьаммо хьоьга ца кхеташ болу нах, осал нах, сонта нах, хьан сий дойуш хьал далахьа, цигахь а билгалдаккха хьахо мегаш ду айхьа дина долуш долу дика, тӀаккха хьайгара хьайн дозалла а. Масалан, дагадогӀу эцу меттехь иштта, масалан, ша иштта дира хьуна, масалан, цхьаммо кхоьруш стаг ву, иза хӀара ду бохучу хенахь, вай керста нахаца вовшахкхетта хан дагайогӀий хьуна? Цигахь иштта тӀаман хьалхаваьлларг со вара хьуна, эццахь ца вацара хьуна со кхоьруш, я хӀара важа аьлла. Хуьлийша цхьа, эцу кеппара хӀума стаго ша, цхьа сийсазвечу хенахь иштта меттехь хьахо мегаш ду иза. ТӀаккха иштта нагахь санна хьо цхьа дин дӀахьоьхуш валахьа, хьайн дӀахьоьхуш болчарна, хьоьгара Ӏилма схьаоьцуш болчарна хаийтархьама ала йиш ю хьан, масалан, соьгахьа тафсир Ӏилма а ду, фикъхӀ а ю, тӀаккха Ӏарбой мотт дика хаьа суна, иштта ала мегаш ду хьуна боху Ибн Джавзис. Иштта Ибн Ӏабдил-Баррас боху ТамхӀид аьлла долу жайни чохь: «وفيه جواز مدح الرجل الفاضل الجليل لنفسه، ونفيه عن نفسه ما يعيبه». Иштта хӀокху хьадисехь, хӀокху дийцарехь пайда бу вайна стаг ша хьасто мегаш хилар, лераме волуш волу стаг ша хьасто мегаш хилар, нагахь санна и сакхтевеш хӀума далахь наха олуш. Шен хьакъ лардийр ду цо, необходимость хилар бахьана долуш, я цхьа шариӀато и ша адам шегахь долу и дика билгалдаккхар лоьхуш маьӀна далахь, тӀаккха алар хӀума дац хьуна иза боху. Юсуф-пайхамар ма-аллара, Ӏалайхиссалам, ша эцу урхаллина тӀехӀотточу хенахь: «إني حفيظ عليم», аьлла. Баккъалла со хӀума лардан хууш а, тӀаккха хӀума лардеш а, иштта хӀума хууш а ву аьлла. Иштта пайхамара аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам: «أنا سيد ولد آدم ولا فخر». Ша Адам тӀаьхье берийн эла ву, цхьа а куралла яц цигахь аьлла. Цундела иштта цхьацца йолу меттигаш ю динехь адамо шен дикалла билгалъяккха мегаш. Иштта эцу агӀор аьлла ду СаӀд бин Аби Ваккъасо. Ша дуьххьара Ӏарбо ма ву, АллахӀан некъа тӀехь секхаӀад кхоьссина волуш уггар хьалхара верг ша ма ву аьлла. Иштта хила а хилла иза. ТӀаккха СаӀди дозалла билгалдолу вайн цигахь, цуьнан майралла билгалдолу вайн цигахь. Иштта хӀокху хьадисехь билгалдолу вайн СаӀд, аьлчи а аьлла, Микъдад бин Ӏамр, Ӏутбат бин ГӀазван цу керста нахаца араваьлла хилла и шиъ церан эскарехь. И шиъ ара хӀунда ваьлла хилла цаьрца, бусулба нахана тӀекхиа, царах хьакхета. ТӀаккха иштта меттехь мегаш ду, керста нахана юкъавахана, бусулба нахана пайда хир болчохь, ша кӀелхьарвоккхучу хенахь церан эскар юкъаваха. Микъдад а, Ӏутбат а ма ваххара. Амма цу хенан йолу системанца мегаш ду иза. Цу хенан долу хьолаца мегаш ду иза. ХӀунда аьлча цу хенахь хьо керста нахана юкъавоьдучу хенахь, церан эскар юкъавоьдуш, цхьа хӀума а ца оьшу, хьо со тӀаман вогӀуш вара, хьо бусулба вуй царна хууш ца хилчхьана, цара шайх хӀума оьцуш милла хьа оьцуш ву. Ахь цигахь цхьа а хӀума подписывать ян а ца еза, ахь цигахь клятваш яла а ца еза, ахь цигахь, масалан, бусулба нах байа а ца беза эцу юкъе оьцучу хенахь. Цундела тахана цу хенахь хилла долуш долу дийцар хьаэцна, тахана эскар, керстанийн эскар юкъе а вахана царна, масалан, бусулбанех, церан хаб, масалан, цу керстанаха лелош долу церан тӀеман хӀума бусулба нахе царна информаци сливать еш мегар ду аьлчи, тахана хьалха санна дац цу юкъа вахар. Тахана хьо цара юкъа ца оьцу, ахь шиъ-кхоъ сдать витий ма хьо оьцур вац, ахь бусулба нах байа беза, ахь бусулба нахана мотт бетта беза. И хӀумма а ца хилчи а, хьо цу юкъа воьдуш хилчи, Иза керста нахана юкъа воьдучу хилча, церан арми юкъе, церан системана юкъа воьдучу хенахь, дуккха а, масалан, стаго дан дезаш шариӀатехь ца догӀуш, шариӀато ца магош долу хӀуманаш ду, хьарам хӀуманаш ду цигахь. ТӀаккха цхьадерш керстаналлин хӀуманаш ду цигахь дан дезаш. Цундела хьалха хилла дерг тахана долчунна дуста а дуьстина, иштта мегар дац. Цундела тахана йолу системанца хьажа веза, тахана йолчу дуьнен тӀехь лелаш долу низамца, керста нахана юкъа, царна юкъа ван бусулба нахана тӀехь, бусулба нахана информаци сливать деш бохуш долу хӀума, цунах гӀуллакх хир дац. Тахана йолчу системанца, тахана цара вахьа дехкина долу законашца. Амма хьалха атта хилла иза. Иштта, масалан, тӀом, цхьа низам чӀогӀа доцучу меттигехь, цхьа тӀом лелаш болу меттигашкахь, цигахь далур долуш хӀуманаш ду уьш, цхьа низам чӀагӀдина, шайна юкъа оьцуш верг керста стаго, цхьа бусулба нах байа а байина, иштта а воцуш, муьлхха а цхьа ахча делча хьаоьцуш, цхьа а кхин хӀуманаш дан а ца дезаш, иштта меттехь а ша хир ду иза. ХӀора хьал а ша-ша толлур ду и магар, ца магар хьокъехь. Делахь а, в общем, хьалаьцчи, хӀокху шина сахьабичо динарг хӀун ду, цу керстанийн мостагӀа юкъе а вахана, цаьрца царна хьа а веана, бусулба нахана тӀекхиа гӀерташ хилла уьш. Цигахь опасность ю, кхерам бу, дӀай-схьай тухучу хенахь вала йиш йолуш ма вара ши. Делахь иштта и йиш йоллушехь бахьана дина цаьршимма. Шаьш цигахь вала йиш йоллушехь и бахьана дина цаьршимма, эцу керста нахана юкъара хьа а ваьлла, бусулба нахах схьакхетархьама. Цундела бусулба хӀокху дийцарехь билгал долу, мел кӀезиг бахьана далахь, мел гӀийла бахьана далахь, Аллахьан тӀе болх беш цо и дичхьана, Аллахь Дала цунна гӀо дийр ду цунна эцу тӀехь, кхочуш цунна иза цо хӀоттийна долу план аьлча, эр ду-кх вай, чекхйоккхур ю цунна Аллахь Дала. ТӀаккха хӀара Микъдад бин Ӏамр, хӀара важа Ӏутбат майра хилар гойту цо цигахь. ХӀунда аьлча вала йиш йолуш ву хӀара шиъ гучувалахь, цига воьдуш, бусулба нах дӀакхета воьдуш, хьалаца йиш йолуш ву, дуккха а ма хила йиш йолуш ма дай цигахь. ТӀаккха иза майра хилчий ме стаге далур долуш хӀуманаш дац уьш. ТӀаккха и майра хилар Микъдад вай тӀехь догӀуш долу гӀазотехь билгалдер ду иза. Цу Микъдаде дозалла. Иштта эс эскаран тӀехӀоттийна волуш волу вай ма-аллара и Ӏубайдат ибн аль-Хьарис, элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, девешин кӀант. ХӀара, вай ма-аллара, чӀогӀа майра стаг хилла иза, иштта эцунна дозаллах ду, эцу Ӏубайдати, Бадр гӀазотехь тӀом болабалле хьалха керста нахана юкъара кхоъ, бусулба нахана юкъара кхоъ сехьа а ваьлла летта-кх уьш, царах бусулбанийн агӀор хьан юкъа ваьллачарах ву хӀара Ӏубайда, Аллах реза хуьлийла цунна. Эцунех хьокъехь доьссина ду аят: «هذان خصمان اختصموا في ربهم», аьлла. ХӀара ши тоба Аллах Делан хьокъехь къовсаме яьлла ю аьлла. Иза хӀора а ша-ша нийса дин тӀехь ву бохуш. ТӀаккха эцу тобанна тӀехӀоттийна волуш волу тӀемало, эскархо, то есть и тобанна тӀехӀоттийна верг Ӏубайда хилла, и байракх хьош верг элира-кх вай МистӀахь бин Усаса вара аьлла. И МистӀахь бин Усаса и мила вара техьа аьлчи, иза пайхамарца, Ӏалайхиссалату вассалам, дуккха а гӀазоташкахь дакъа лаьцна ву иза. Дуккха а гӀазоташкахь дакъа лаьцна а, тӀаккха цунна пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цунна байракх ялар, шолгӀа бусулбане араяьлла йолу тӀаман тоба бусулба динехь. Цигахь шолгӀа байракх хьаэцна хилар цо гойту вайна, иза бакъдолуш чӀогӀа майра ийман долуш стаг хилар. ТӀаккха иштта хӀара МистӀахь вийцар догӀур ду вай Ӏаиша, радияллаху Ӏанха, цунна мунепикъ наха харцо кхоьллинчу хенахь, тӀаккха и эладита даьржинчу хенахь, и эладита кхаьчна хилла-кх МистӀахье, цо а и харцо йийцина-кх шен багахула. И харцо цо йийцичи, Абу Бакр, радияллаху Ӏанху, цо дуй биа-кх, валлахӀи, ша кхин лур ма дац цунна даьхни аьлла. МистӀахь къен стаг хилла иза. Абу Бакро шен даьхни луш, цо сагӀина хӀума а луш, латтош хилла ву иза. То есть цунна гӀо а деш, шен бусулба вешин хьожуш иштта. Цунна гергара а ма хилла иза. Лур ма яц ша аьлча. Цул тӀаьхьа АллахӀ Дала аят доссийна-кх. ХӀунда аьлча МистӀахь гӀалат ваьлла иза кхин волу стаг санна. Вай муха хуьлу хийла, цхьа хӀума цхьаммо дуьйцуш хьан ма кхаьччехьа, эцу хӀуманна ойла а ца еш дуьйцу-кх вай иза. Ну, и цхьадолу хӀуманаш вай дуьйцу, и дийца йиш яц, даккхий хӀуманаш ду, хьан свидетель хила везаш хӀума ду, масалан. Иштта кхунна гара а даьлла иза. ТӀаккха Абу Бакарс аьлла-кх, валлахӀи, ша кхин цунна цхьа а рицкъ лур ма дац аьлла. цо Ӏайшат хьокъехь къамел динан дела аьлла. Цул тӀаьхьа АллахӀ Дала аят доссийна: «ولا يأتل أولو الفضل منكم والسعة أن يؤتوا أولي القربى», аьлла. То есть юха ма кхетийла луш, даьхни даларха, даьхни дай. ТӀаккха гергарчу нахана аьлла. АллахӀ Ӏазза ва Джалла цунна и далар билгалдаьккхина, иштта: «والمساكين», миска нахана даларх юха ма кхетийла, «والمهاجرين في سبيل الله», АллахӀан некъа тӀехь хӀижрат дина болчу мухӀажиршна даларх юха ма кхетийла аьлла. «وليعفوا وليصفحوا», къинтӀера бовлийла уьш цара, гечдойла цара царна. «ألا تحبون أن يغفر الله لكم», шуна ца деза АллахӀ Дала шайна гечдан ца лаьа шуна аьлча? «والله غفور رحيم», АллахӀ Ӏазза ва Джалла гечдеш, къинхетаме ма ву аьлла. И аят доьссича, Абу Бакр элира: «Я АллахӀ, деза-кх шена, шена АллахӀ Дала гечдар», аьлла. Цул тӀаьхьа юха МистахӀан даьхни дала волавелира иза. Ткъа МистахӀан тӀаьхьа доза дӀахӀоттийра цуьнгара гӀалат далар бахьана долуш. Цунна тоха езаш йолу гӀаж туьйхира. Цо харц тоьшалла я харц къамел цо дар бахьана долуш, тоьшалла аьлча, харц къамел цунна багахула лелар бахьана долуш, иза доккхуш долчу хӀумангахь. Цул тӀаьхьа дийцар хьадогӀур ду вай Ӏайшат, мунепикъ нах цара Ӏайшатан тӀекхоьллина харцонах лаьцна, цхьаболу бусулба нах иза гӀалатан чу эгна хиларх, цхьаберш ларбелла хиларх, АллахӀ Дала иза церан хьокъехь доьссина долу аяташ хьадалор ду вай, хьадогӀур ду вайна иза. Ӏайшат АллахӀ Ӏазза ва Джалла цу мунепикъ наха кхоьллина йолчу харцонах цӀанъеш АллахӀ Дала аяташ доссийна, 12 аят. ТӀаккха хӀокху аятехь иштта билгалдолу МистахӀ, иза мухӀажиршах, бакъ болу мухӀажиршах иза хилар. Делахь оццул сийлахь волу стаг а цуьнгара а долуш ду-кх гӀалат. Цундела аьлла ЗахӀабис: «Хьо ларлолахь, хӀокху Бадр гӀазотехь дакъа лаьцна волчу хӀокху сийлахь волу сахьабех цуьнгара и гӀалат даллера», аьлла, цхьа иштта ца везаш цуьнга хьажарх ларлолахь боху, АллахӀ Дала гечдина хьуна цунна, ялсамане охӀлунах ву хьуна иза. ХӀунда аьлча Бадр гӀазотехь дакъа лаьцнарш ялсамане гӀур болуш ма бу, АллахӀ Дала гечдина царна. ТӀаккха цо гойту вайна оццул майра, сийлахь, лераме волчу стагера а дала йиш йолуш ду иштта сакхат. Иштта гӀалат, доккха гӀалатло. ТӀаккха хӀара ши тоба вовшахкхетча дехьа вай ма-аллара силаш тоьхна, дехьа-сехьа уьш кхоьссина, юхабирзира уьш, кхин тӀом ца хилира церан, цхьа чучча боьлхуш тӀом ца хилира церан. Иштта хӀара эскар дӀабахийтина йолу меттиг пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, чӀогӀа дика хаьржина меттиг ю иза. И РабигӀ олуш йолу меттиг, хӀунда аьлча цигахь герга йолуш ХузаӀа олуш тайпа ду. ХузаӀа бохуш долу тайпа, иза пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цунна муьтӀахь тайпа а хилла иза, Маккахь лелаш долу хьал дӀадуьйцуш хилла цара. ТӀаккха деана ма-хиллара хьадисехь, Бухарис дийцина долу: «وكانوا عيبة نصح رسول الله عليه الصلاة والسلام من أهل تهامة». То есть и ХузаӀа тайпа, уьш пайхамаран, Ӏалайхиссалату вассалам, цунна хьоьхуш, цунна аманат лардечарах бара уьш боху, цунна къайле хьулечарах бара уьш. Иштта Маккахь долуш долу хьал пайхамарна довзуьйтуш берш бара уьш. Цундела тӀаман хӀуъу цхьа нислуш ца хилахь а, хӀара сахьабашна хаьара шайн букъа тӀехьа тӀелатар доций ХузаӀа олуш долу тайпа. Цундела иштта и меттиг харжар коьрта хилла. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, и меттиг харжар. Цигара юха хьабаьхкира и сахьабаша, кхин тӀом ца хилира церан, цхьа чучча болуш тӀемаш делахь а, дӀасакхаьчна кхуьуш иштта хьал хилира церан. Кхо гойту вайна бахьанаш лело дезаш хилар стага. Кхоьн и трофей хьа ца яккхаелла, первый меттехь ца яккхаелла цаьрга, второй меттехь ца яккхаелла цаьрга и трофей. Делахь а бахьанаш дан дезаш ду стаг. ТӀеман агӀор бахьанаш лело дезаш ду. Цхьацца хенахь чекхдовлуш, цхьацца хенахь чекх ца довлу иза. Гоьн пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цхьацца чекх ца даьллера аьлла, Ӏад ца Ӏийна иза, юха а хьаьжна иза, юха а тобанаш яхийтина. Иштта, и даже чекх ца далахь а, керста нахана хуьлуш йолу цунах эшам, урон, иза инзаре боккха бу иза. Царна, церан кхерам церан даг чу тассар агӀор хьаьжча, инзаре бо йоккха урон ю царна хуьлуш ерг. Кхин цхьа а хӀума даже чекх ца даьлча. Делахь гоьн бусулба наха дӀабахана уьш цига, трофей хьаяккха дагахь болуш. ГӀуллакх ца хилира церан цигахь. Ну, цхьа а пайда боцуш бисний уьш, ца бисна. Цкъа делахь керста нах кхерийна цара. ШолгӀа делахь некъ царна маьрша хир боций хиъна царна. КхоалгӀа делахь бусулбанийн эскар миччахь шайна тӀелата кийча дуй хиъна царна. Кхарна дагахь доцучу меттигашкахула тӀебогӀуш. ДоьалгӀа делахь шиъ бусулбанийн стаг кӀелхьарваьлла цигахь. Кхеран вообще коьрта чохь цхьа а план ма ца вай цига бусулба нах церан шайна хьавогӀур ву царна гергара аьлла. Вай Микъдади, Ӏутбати шиъ хьавеана цигахь. Цундела цхьацца хенахь хийла бусулбанех тарих юьйцуш а, йоьшуш а, цара цхьа а хӀоттийна план йоцуш йолу хӀума АллахӀ Дала царна хьалокху, дуккха а диканаш, кхайкха коьрта чохь хьийзина а доцуш долу хӀуманаш. Иза тӀеман беркат ду иза, цу гӀазот беркат ду иза. Иштта СаӀд бин Аби Ваккъаса, радияллаху Ӏанху, хӀара гӀазот дӀадаьллачул тӀаьхьа, и тӀеман тоба яхийтинчул тӀаьхьа, цул тӀаьхьа кхин цхьа тоба а яхийтира пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Уже ЗулкъаӀда баттахь. ХӀара уже исолгӀа баттахь дара, то есть цхьа бутт баьллачул тӀаьхьа. Кхин цхьа тоба яхийтира пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Церан коьртахь мила хӀоттайра хьуна аьлча, церан коьрта уже СаӀд бин Аби Ваккъас хӀоттайра. ХӀунда аьлча СаӀдо ша дӀадаханчу гӀазотехь шен майралла а, говзалла а гайтина СаӀдо. Цундела и тӀехӀотто хьакъ вара СаӀда амир. Цундела пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, эцу эскарна 20 стаг хилла уьш, царна коьрта СаӀд бин Аби Ваккъас хӀоттийна. ТӀаккха СаӀд бин Аби Ваккъас хӀоттийна, уьш дӀахьовсийна болу меттиг хӀун хилла пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, иза Харрар олуш йолу меттиг хилла. Цига аьлла пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цига дӀагӀо, эцу метте кхаьчча цига тӀех ма ваьллахь аьлла. Эцу метте кхаччалц дӀагӀо. Но цул тӀехвале кхидӀа дӀа ма гӀолахь аьлла пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. То есть чётко план хӀоттийна, дикка дона план хӀоттийна дӀавахийтина ву иза. Эцу меттехь къурайшийн къепалла ю хьуна хила езаш. Эцу къепална тӀекхаьчча цигахьа, тӀаккха тӀелатар ву хьо царна аьлла, иштта и хьехар дина дӀавахийтина иза пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Иштта цаьрга елла йолу байракх а, кӀай байракх хилла цигахь. И байракх хьош верг мила хилла хаьий шуна? И байракх хьош верг хилла тохара дӀадаханчу гӀазотехь, цу мушрикашна юкъара ведда хьавеана волуш волу Микъдад ибн Ӏамр хилла. Иза хьавеана цхьа бутт бале юханехь гӀазоте араваьлла иза. ТӀаккха иза байракх хьаэцна, байракх хьош верг хилла. Иза хӀоттор бахьана хӀун ду хӀинца аьлча, царна юкъара хьавеана дукха яцара, цаьрга шен даьхни дайна, цунна цаьрга гергара, шен гергара нах бу цунна цигахь биссина. ТӀаккха дуккха оьгӀазлонаш ю-кх цунна, цу керста нахе. Кхин а алсам Делан дуьхьа йолу оьгӀазлонаш ю цунна, кхин а и церан и боьхалла ган а гина цунна. ТӀаккха цара и ара ца волуш дуккха хьевелла иза, царна юкъахь хьава бусулба нахана тӀекхета некъ боцуш. ХӀара тӀехь лечкъина хьавеана хӀий бай гӀуллакх ца хилла цунна, хӀинца вай ма-дийццара. ТӀаккха и керла мостагӀалла хӀинца даг чохь жигара даьлла ду цунна. Хьийзаш ду цунна и мостагӀалла хӀинца. Цундела иштта волу стаг а алсам кхин а чӀогӀа дона, цаьрца цабезам, мостагӀалла долуш волу. Иза коьрта хӀоттор иза а дика ду. Цундела и байракх хьош верг а иза Микъдад хилла. Ткъа и Микъдада, цунна майраллах лаьцна а дуьйцур ду вай. Ткъа хӀорш дӀабахар гӀаш болуш бахана бохуш. ГӀаш некъ бина цара. Дийнахьа къайлаха боьлхура шаьш боху СаӀдо. Буьйсанна некъ бора шаьш. Дийнахь дӀалочкъара шаьш. Буьйсанна некъ беш дӀаарадовлара тхан шаьш. Шаьш дӀакхечира и Харрар олуш йолчу метте дӀакхечира шаьш. ДӀакхаьччул тӀаьхьа уже къепал дӀаяханера, кӀелхьарбевлира уьш, дӀабаха кхиънера уьш цигара. ХӀорш цхьа де тӀаьхьа биссина хилла цигахь. СаӀдо аьлла, Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, шега омар дина ца хиллехьара, цигара, эцу Харрар олуш йолчу меттера кхидӀа а дӀагӀо, цига дӀа ма гӀолахь, цигара тӀех ма ваьллахь аьлла. Цо омар дина ца хиллехьара, ша сатуьйсура кхин а, ша дӀавахана яра царна тӀекхоьрур вара аьлла хетара шена аьлла. ХӀокху хьадисехь, йогӀу дийцарехь билгалдолу вайна, Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, корта тӀехӀиттош болу нах а, амирш, тӀеман амирш, уьш хоржуш хилар Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, мила-мила а ца хилар цига хӀоттош верг. ТӀаккха СаӀда дӀадаханчу гӀазотехь, иштта цо ша гайтича, тӀаккха кхин а СаӀда-м хьалхе дуьйниг а вевзаш ву Ӏарбошна юкъахь майраллица. ТӀехӀоттийна Микъдад тоже тӀехӀоттийна. Цхьа бутт хан ялале хьавеана цара керстанах юкъа, царах ведда кӀелхьарваьлла, шолгӀа баттахь уже дӀадоьду эскарца дӀаараваьлла Микъдад тӀаман. Цундела хӀокхо гойту вайна коьрта волу амир, цунна хаа дезаш хилар шен эскарехь, шен эскар шена муьтӀахь болчу нехан хьал, шена подчинённый болчу нехан хьал, тӀехӀоттийна волу халифа паччахь. Царах мила мича хӀотто веза. ТӀаккха цаьргахь хӀун сакхталла ю, хӀун сакхталла яц. Цхьаверг, масалан, дукха тӀех чӀогӀа майра хуьлу, иштта тӀех чӀогӀа майра волу стаг цхьана агӀор жимма юхатухуш хилар, цунна цхьа план тухуш хилар. Иштта хӀокху хьадисехь билгалдолу вайна, Эс тӀеман амираш, эс тобан амираш, уьш ша коьрта амираш массо а хӀуманна тӀехӀиттина болчарна эр ду-кх вай ладугӀуш хилар. Иштта пайхамаре, Ӏалайхиссалату вассалам, ладоьгӀна цара СаӀдо. Ша тӀекхоьрур вара аьлла хеташ хилла иза кхин а ша дӀаваххийхьара. Делахь пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, кхидӀа тӀехвалий дӀа ма гӀо элира шега, иза Харрар олучу меттехь саца элира шега. ТӀаккха цундела бусулба нах вовшах а кхетта, масалан, пайхамар цхьа план тоьхна дӀабахийтина ма бай уьш. Пайхамар план йоха а йина, кхидӀа а уьш дӀабахча, даже эцу амиран, СаӀдан хета-кх ша царна тӀекхоьрур вара аьлла. ХӀетте а основной план пайхамар хӀоттийна йолу, Ӏалайхиссалату вассалам, цо аьлла долчу хӀуманна муьтӀахь хила сеца иза. Шеггара кхин хӀумма а ца деш. СаӀдан иштта хета ша тӀекхоьрур вара аьлла царна. Да и тӀекхиънехь хьанна цигахь кхин а алсам зе хила мегара. Бусулба нах мажа юхавала меттиг хир яцара, я местность цигахь тӀаман кхин агӀор хир яра. Цундела царна хӀуманна аьлла ду цуьнгахь пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, эцу меттел тӀех ма ваьлла аьлла. ХӀунда аьлча тӀаман инзаре чӀогӀа говза хилла пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Делахь хӀинца кхоалгӀа агӀор бусулба нехан гӀуллакх ца хилира цо къепалан тӀелата. Цигахь гойту вайна бахьанаш лело дезаш хилар, шолгӀа дерг гӀазотехь, джихӀадехь бусулба нах собаре хила безаш хилар. ХӀунда аьлча ахь мел хӀоттийна план чекхйолуш хир дац. Даима бусулба нах хӀиттийна планаш чекх ца евлла. Эццахь АллахӀ Дала зуьйш ду собаре чекхваларца. КӀорда ца дайта стагана, и цунна кӀордо я ца до хьожа. Цхьаверг хила там бу шен, цхьазза, шозза чекх ца даьлча, дӀа хӀумма а хуьлуш дац аьлла дӀатесна. Сахьабаш гуна, кхузза а тӀелевта уьш, кхузза а гӀуллакх ца хилла церан. ТӀаккха цу мостагӀчунна зе дан, я цаьргара хӀонс хьаяккха, я царна, я уьш байа, я схьалаца гӀуллакх ца хилла церан. ХӀетте а дог ца диллина цара. ХӀунда аьлча хьан гуш цхьа цунах хуьлуш пайда бацахь, амма хуьлуш бу цунах пайда. Кхин хӀумма а дацахь, цу керстанашна шаьш маьрша дӀасалелар доций хаьа царна. Боьлхучу хенахь шайн некъ ларбар, церан и кхерам, тӀаккха бусулба нехан ницкъ хилар. Керстанех мел ойла хьийзаш хир ю эцу хьокъехь, хӀунда аьлча дуьненан дахар най бай вехаш волчухула. Иштта и байракх хьуш велла волу Микъдад, цунна чӀогӀа лераме меттигаш ю цунна бусулба динехь. Бадр гӀазотехь говр тӀехь хилларг ву иза Микъдад, и бай кхин цхьа а хилла вац говр тӀехь. Иштта Микъдада, хӀара Микъдада сахьаби, Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, ден йиши йоӀ хилла цуьнгахь. Аьлча ден ваши йоӀ хилла цуьнгахь марехь ерг. Иза ДубаӀа бохуш йолу. ДубаӀату бинти Зубайр. Иштта Микъдада и байракх хьуш хилла волу. Иза чӀогӀа хаза дешнаш ду цунна аьлла пайхамаре, Ӏалайхиссалату вассалам, Бадр гӀазотехь. Цо аьлла-кх пайхамаре, Ӏалайхиссалату вассалам, Ибн МасӀуда боху, и хӀума эцу Микъдадера хилла долуш долу, шена хилар дезар-кх шена аьлла. Цуьнца хӀумма а нислур дацара аьлла. И хӀун дара? Микъдада элира: «ХӀай Делан элча, оха эр дац хьуна хьоьга, Мусас, Муса къомо Мусага ма-аллара: хьо а, хьан Дела а дӀа а вай тӀом бе, оха кхузахь собар дийр ду хьуна», аьлла. Оха иштта эр дац хьуна хьоьга. Делахь оха эр ду хьуна, хӀай Делан элча, тхо хьоьца тӀом беш хир ду хьуна, хьуна аьтту агӀор, хьуна аьрру агӀор, хьуна хьалха, хьуна тӀаьхьахӀиттина. Хьоьца хир ду хьуна тхо, аьлча, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, юьхь сирла елира пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, хазахийтира цунна. Иштта Сабит бин Анасо дийцина, то есть Сабито дийцина Анасера. Ахьмада дийцина хьадис Муснад чохь. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, Бадр гӀазотехь нахаца дагаволуш вара иза. ТӀаккха цаьрца шура йира цо. Абу Бакар вистхилира, пайхамар, кхин цо дуьйцург иштта цхьа дӀавирзира иза цунах. Иштта Ӏумарса цунах а кхин пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, Ӏумаре цо бохург иштта лам доьгӀна цо, делахь а Ӏумаро дуьйцург дацара пайхамаран коьрта. Пайхамар лууш вара ансарш бистхилархьама. ТӀаккха Микъдадо элира: «ХӀай Делан элча, ахь тхоьга омар дехь, хӀокху хӀордан чу гӀо аьлла, эцу хӀордан чу гӀур ма ду тхо», аьлла, иштта омар дира, то есть иштта къамел дира Микъдадо. Иштта хаза меттигаш хилла ву иза Микъдад, тӀаккха майра меттехь, дакъа лаьцна, пайхамарца, Ӏалайхиссалату вассалам, инзаре дукха гӀазоташ дина а ву иза, Микъдад. Цундела хӀоттийна и пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, и байракх хьуш волчу метте. ХӀунда аьлча цу хенахь байракх яхьар, иза доккха хӀума ду иза. Байракх хӀинца а ю, хӀинца а тӀаьхьа, хӀора пачхьалкхе шайн байракхаш ю, хӀора, масалан, эскаран шен байракх ю, и байракх, масалан, цхьана метте дӀатоьхчи, иза тӀаьхьахӀиттина долчу эскаран цхьа шен кепара цхьа ойла хийцалуш церан. То есть и байракх хьалхе дуьйниг шира замангахь дуьйниг хьайогӀуш и байракхаш наха лелаяр. ТӀаккха и байракх хьуш верг майра стаг хила везаш ву иза, хӀунда аьлча и байракх хьаэцна, и чучча бахча керстанаха хьо вада ведчи, байракх дӀакъайлаьлла гича, керстанаха майра бовла хьажахь, бевдаш бу-кх уьш, бовдаш бу, эскар дедда аьлла хета царна. И байракх йолу цхьа стаг дӀаведчи, юха бовлуш хета царна. Уьш кхин а шайн чӀагӀлой майра бовлуш. И байракх лаьтташ хилчи, эцу эскар юкъахь и байракх хьийзаш хилчи, бусулба наха эскар хӀинца а шайн долуш дуй, юхадаьлла даций хаьа царна, тӀаккха керстанахана и хӀума кӀорда до, то есть и тӀеман йохалла кӀорда до царна. То есть иштта маьӀнаш хилла и байракх бохуш долчу хӀуманна цу хенахь. Цундела и байракх луш волу стаг чӀогӀа майра хила везаш хилла иза. ТӀаккха цо гойту вайна пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, иштта шен и сахьабаш харжар, пайхамаран чӀогӀа дика хууш хилар церан хьал, хӀора а мила мича хӀотто везаш хилар. Масалан, Абу Зарр, радияллаху Ӏанху, цо пайхамаре ша иштта хӀотта веача хенахь, амир, то есть урхалла шена дехча хенахь, тӀеман амир вац кхузахь дуьйцуш дерг. Цхьа кхин урхаллина ша тӀе хӀотта веача пайхамар аьлла-кх цуьнга: «ХӀай Абу Зарр, إني أراك ضعيفا», аьлла. Хьо гӀийла хета шена, хьо гӀийла ву. «وإني أحب لك ما أحب لنفسي». Суна деза-кх, сайн дегӀан деззарг, сайна деззарг хьуна а деза суна. Хьуна вон хилийта ца лаьа шена. «لا تأمرن على اثنين ولا تولين مال يتيم». ХӀай Абу Зарр, шинна хӀоттане тӀе а ма хӀотталахь. Боберийн даьхнина тӀе а ма хӀотталахь, аьлла. ХӀунда аьлча пайхамарна хаьа Абу Зарри амал. ТӀаккха цхьаволу стагга цунна амалла муха хуьлу? Масалан, ахь боберийн даьхни тӀехӀоттийча, дукха комаьрша ву иза инзаре. Цо шен даьхни делла ца Ӏаш, иза боберийн даьхни дӀадала мега цо, сагӀина дала мега, дӀасадекъа мега цо. А дала бакъо яц цунна, боберийн даьхни иштта дӀадала йиш яц цунна. То есть, хӀора меттехь а тӀехӀоттош волу стаг, масалан, я гӀийла ву иза, гӀийла бохург хӀун ду, кхоьруш боху маьӀна дац иза, гӀийла бохург хӀун ду, стаг цхьа жима хьа а веана, шега хаза хьаставелча, дог кӀадло цунна, масалан, кхин хуьлу, кхин хуьлу. То есть иштта хуьлу адам, цхьадолу адам. Иза цхьайолу урхалле, цхьайолу метте тӀехӀотто вогӀуш ца хуьлу. Ша дика стаг ву иза, майра а ву иза, Делах кхоьруш ву иза, хаза Ӏибадат, Ӏамал йолуш ву иза, делахь эцу метте вогӀуш ца хуьлу иза. Цундела пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, и харжам чӀогӀа беш хилла цо. Ша корта тӀехӀоттош волчу стаганна, байракх луш волу стаг, нах, царна даӀват дан стаг вохуьйтучу хенахь, хӀоранна а шен-шен ма хуьлу, цхьаволу стаг, масалан, дине кхайкхар, чӀогӀа мотт шера болуш хуьлу, говза хуьлу, амма тӀеман агӀор цхьа а хӀума хууш ца хуьлу. Иштта волу стаг и дин девзаш вара аьлла, тӀеман амир ма ца хӀотто. Цунна ша хӀун дан деза а ца хаьа. Я, масалан, тӀеман амир ву, тӀом беш верг ву, нахе даӀват де аьлла, маттана говза вац иза. Цунна тӀом бан а хаьа, так, тактик ю, план хӀотто, шадерг хӀума хаьа, ну, нах дине кхайкхар, барт бан безачохь барт бар, дош ала дезачохь хаза алар, кӀеда алар, и хӀуманаш ца хаьа, эцу метте и вохуьйтур вац. Цундела пайхамар, Ӏалайхиссалату, хьо хьаьжча, массо а метте, цо даӀват дан вохуьйтуш волу стаг, цо паччахьашна тӀе вохуьйтуш волу стаг, иза чӀогӀа хууш хилла пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Цундела иштта тӀехӀоьттина волчу стаганна пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, шен эскаран, шен сахьабашна цо сагатдеш ма-хиллара, иштта сагатдеш хила везаш ву бусулба нахана хьалхаваьлла волу стаг. Ткъа цу тӀехь тахана кхачам бийр бу вай, والحمد لله رب العالمين.